Hk'aˬ ve ha naˉ le oˇ ve jawˇmawˇ te ve yeˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ shawˍ hkuˉ laˇ leh jawˇmawˇ le tuˬ yanˇ gaˬ leh taˍ leh bon lawˇ leh a hpehꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ awˬ hk'aw lo pu taˉ pu yaˇ meh awˬ hk'aw lo, a ciˉ ve yaˇ chaw yaˇ paˍ nehˉ oˇ ve suhˉ ceh haˉ miˬ chehˇ ji naˇ ve hk'e, nehˉ hawˇ oˇ yeˬ ce leh, chi ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ hkeh awˬ te maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te maˇ cawˇ yoˬ. Teˇ pawˆ a k'awꞈ te law shawˍ leh k'oˆ leh teˇ pawˆ juˇ ve leh teˇ pawˆ bon lawˇ leh hpehˇ piˇ cawˬ pu cawˬ pu yaꞈ chi hpaˇ htaˇ lo yeˬ naˇ ve cawˬ. Hk'e te teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ yaꞈ chi hehˉ teˇ hpaˍ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ nehˉ hawˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ shehˍ pawˆ k'awꞈ heˆ shehˍ pawˆ htaˇ kaꞈ ga oˇ ve a, ji naˇ ve leh oˇ hpaˇ jawˇmawˇ te piˇ ce. Hk'e te yawˇ jawˇmawˇ hpehˇ piˇ hk'aˇ nawˬ, yawˇ jawˇmawˇ hpehˇ, chi hpehˇ piˇ leh awˬ pa chi ve a lehˇ mehˇ yaˇ shiˍ hpehˇ tuˬ hkawˇ te le oˇ ve, yawˇ liꞈ k'oˆ ve ce, Ngaˬ pa-oˬ, leh ngaˬ jawˇmawˇ te leh ceuˬ lo mvuhˇmiˬ chi uˉ peˍ chehˇ awˬ lawn dawˇ hk'aˇ pehꞈ a la leh ca kiˇ laˇ. Ngaˬ geh awˬ cawˇ ca te la la leh mvuhˇmiˬ chi la mvuh la tuˬ ka te laˇ. Leh k'oˆ leh kuˬ viˇ a pa taw awˬ pa liˇ k'ai cawˇ leh dawˇ leh k'ai yuˬ ce. Teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ ve hpaˇ lehˬ ve yaˇ paˍ nehˉ a chi jawˇmawˇ hpehˇ laˬ yuˬ hpaˇ k'oˆ yeˬ. Yawˇ ve awˬ pa laˇ ve leh, yawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ la puiˉ a leh kehˬ k'oˆ ve ce. Nehˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ hk'aˬ nehˉ mehˇ tuˬ shawˍ te, a htoꞈ te le te luˬ hk'aˬ nehˉ mehˇ jaˇ yaˇ leh shawˍ te mehˍ. Leh saˍ laꞈ a htoꞈ le maˇ k'oˆ nehˉ mehˇ jaˇ te hk'e maˇ k'oˆ a leh taˇ hk'awˇ mehˍ te cawˬ leh a leh taˇ ke teˇ kaꞈ leh k'awꞈ leh k'oˆ ve ce. Yaˇ paˍ te leh hk'aˬ nehˉ awˬ ciˉ g'awˇ ke leh hk'aˬ nehˉ g'awˇ g'awˇ leh hk'aˬ nehˉ g'awˇ ke tehꞈ yeˬ, hk'aˬ nehˉ g'awˇ puiˉ leh g'awˇ caˇ yeˬ. Caˇ laˬ lehˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ g'awˬ te ca maˇ te le. Jawˇmawˇ yawˇ shiˍ la yaˇ maˇ te paˍ, teˇ kiˉ daꞈ leh cawˬ, teˇ kiˉ awˬ meh a leh maˇ nyi leh leh ve cawˬ. Taˇ shiˍ chehˇ ve cawˬ te g'a shiˍ chehˇ te caˇ yaˇ te te caˍ yaw. Hk'e te teˇ pawˆ na ve hpaˇ caˇ leh caˇ caˇ ve a leh maˇ nyi leh hk'e te teˇ g'aˇ jehˇ maˬ g'a te leh, jawˇmawˇ-oˬ, oˇ yeˬ ce lehˬ, awˬ ve hpaˇ awˬ yaˇ paˍ nehˉ na e yaˇ, nehˉ mvuhˇmiˬ chi hk'aw chi a leh maˬ caˇ leh laˬ-oˬ ve ce lehˬ. Hk'oˆ te leh awˬ chiˉ chi hk'e te maw maˇ meh, a leh maˇ k'awꞈ tuˬ yeˬ nehˉ mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo a leh caˇ yeˬ awˬ liˇ maˇ cawˬ leh laˬ-oˬ ve ce. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ yeˬ, awˬ liˇ cawˬ meh, a leh ehˉ caˇ meh chaw hk'oˆ te a leh maˬ caˇ le. Hk'e liˇ ngaˬ shiˍ haw jawˇmawˇ teˇ maˇ a leh a maˬ k'oˆ cawˇ yeˬ. Oˇ hk'e te pa taw, ngaˬ hui hpaˇ yawˇ awˬ pon ngaˬ daꞈ e caˍ viˉ laˬ yaˇ leh maˬ k'oˆ cawˇ yeˬ chaw cawˇ yeˬ pa taw leh oˇ leh, hk'e te teˇ pawˆ lehˬ kaꞈ ngaˬ caˇ suh le. Jawˇmawˇ hpaˇ teˇ awˬ hk'aˬ yeˬ yaˇ oˇ yeˬ leh, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ leh maˇ meh a leh maˬ caˇ ve le k'oˆ leh, jawˇmawˇ uiˍ htaˇ ngaˬ hkuˇ maˍ la hk'aˬ nehˉ na leh, ngaˬ pa geh chehˇ laˬ htaˇ a leh meh oˇ yeˬ maˇ meh oˬ. Oˇ leh yawˇ g'a hkanˍ pa taw yawˇ a pa chi ve a leh maˬ k'oˆ cawˇ yeˬ leh ngaˬ leh maˇ k'oˆ caˍ piˇ yaw. Leh k'oˆ leh k'oˆ ve htaˇ, jawˇmawˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ yeˬ ce. Hk'e te leh jawˇmawˇ liˇ awˬ nawˬ htaˇ, miˬguiˬ chi htaˇ lo a leh maˬ meh jaˇ yeˬ leh, va saˍ g'aˇ saˍ teˇ hpaˍ caˉ laˬ le, hkawˉ taw ma te laˬ le maˇ meh lawˬ leh k'oˆ leh jawˇmawˇ awˬ shehˍ yeˬ ce. A leh teˇ ceuˬ lehˬ meh jaˇ yeˬ yaw meh. Leh hk'e te ve a leh teˇ ceuˬ maˬ pehˉ k'ai ve yaˇ a leh teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ nu maˇ 5 maˬ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, teˇ hkeh kuˉ g'awˬ yeˬ yaˇ. You are the salt of the earth, but what good is salt if it loses flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve a leh hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. A leh awˬ lehˬ pehˉ tuˬ mehˉ ve ve hpehꞈ te k'awꞈ meh g'a k'oˆ le. A leh uiˍ ve awˬ lehˬ awˬ pon maˇ cawˬ yaw pa taw, shu chiˇ baˬ yaˇ g'a hkanˍ leh shu naˉ tuˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. A leh teˇ ceuˬ lehˬ yeˬ yaw meh. A nyi a leh maˇ heˆ-oˬ. Hpiˇ liˇ a leh haꞈ shiˍ laˇ yaw. Vaꞈ teˇ hpaˍ liˇ a leh caˇ laˇ yaw. Hpiˇ cawˇ hpiˇ awˬ caˇ leh hpiˇ hk'oˆ k'oˆ laˬ hpiˇ maˇ k'awꞈ caˇ-oˬ meh. Vaꞈ maˇ caˇ-oˬ, g'aˇ maˇ caˇ-oˬ. Chaw hk'oˆ k'oˆ laˬ ve hpiˇ a ve heˆ daꞈ jaˇ-oˬ meh. Vaꞈ g'aˇ teˇ hpaˍ heˆ daꞈ jaˇ-oˬ la leh bon daꞈ yeˬ kaꞈ nyi, a nyi heˆ awˬ nyi te leh maˇ te cawˬ leh naˍ ngaˬ laˇ mvuhˇ yaˇ chehˇ ve cawˬ yaˇ nehˉ te ve leh oˇ hk'e sha ca te hk'ai ve, miˇ kaˇ miˇ laˬ te maˇ g'a-oˬ meh. Hk'ai vaˇ maˇ te paˍ hpawˇ daꞈ la leh teꞈ baˇ piˇ law meh nyi liˇ, a tawˉ yeˬ liˇ, a ceh mawˇ lo hk'e te ve, hteˇ kuˬ nyi hk'aˇ lo ca ve g'a te yaˇ-oˬ hk'e sha ca te hk'ai leh, a lo ve vaˇ, vaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a, oˇ ve tuˬ maˇ g'a te ve tuˬ meh. Oˇ hk'e g'a tuˬ te le oˇ ve, a nyi a leh caˇ teꞈ caˇ yoˬ ve awˬ piˇ meh jaˇ ce pa taw caˇ ve meh jaˇ ce pa taw g'a nyi ve ca gaˇ yaw. Yehˬ cawˇ cawˇ ve hk'e te yaˇ taˍ leh caˇ yoˬ. Maˇ cawˇ meh oˇ hk'e ve a leh te a pa taw ce, leh oˇ hk'e te leh yaˇ daꞈ te yaw leh, hk'e dawˇ ve tuˬ, nyi ma shehˍ leh cawˬ a nyi caˇ daꞈ yeˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve k'oˆ yeˬ, nawˬ g'awˬ lehˬ miˬguiˬ ve a leh yaˇ oˇ yeˬ chaw maˇ heˆ-oˬ meh. Uˉ laˬ chi ve, Maꞈhtehˍ liˇ chi ve ponˇ laˬ yawˇ, Maꞈhtehˍ ponˇ laˬ yawˇ ve yawˇ hk'e liˇ Maꞈhtehˍ awˬ to mehˍ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to mawˇ k'awꞈ ngaˬ leh, nawˬ g'aꞈ leh yaˇ-oˬ ve ce yawˇ mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ k'oˆ yaˇ, a shu a k'oˆ yaˇ yoˬ le, Yeˍsuˆ k'oˆ yeˬ. Lawˇ tiˍ lawˇ kaˇ yaˇ k'oˆ yaˇ yaˇ laˬ, liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ kaˇ jaw chaw k'oˆ yaˇ laˬ maˇ heˆ haw. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ kaˇ piˇ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aw lo cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a piˇ chaw teˇ hpaˍ, nawˬ g'aꞈ leh a leh yaˇ-oˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yaˇ yoˬ. Saˍ laˍ leh a leh leh mehˍ a mehˍ. Mission director leh a leh maˇ heˆ a mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha na teˇ hpaˍ leh a leh maˇ heˆ a mehˍ. Hkriꞈ yaˇ leh leh hpaˍ nawˬ g'aꞈ leh a leh yaˇ-oˬ leh Yeˍsuˆ hk'e te leh kuˉ hpaw laˬ haˉ piˇ yaˇ mehˍ. Nawˬ a leh teˇ g'aˇ liˇ g'a-oˬ. Nawˬ a leh maˇ teˇ g'aˇ liˇ g'a-oˬ leh Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ a mehˍ. You are the salt of the world. Nawˬ g'aꞈ leh nyi piˇ ve a leh yaˇ-oˬ. Nawˬ a leh hpehꞈ yeˬ ve shu mehˬ tuˬ caꞈ te-oˬ. Leh shu oˇ hk'e te leh shu mehˬ ve-oˬ leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh k'oˆ gaˇ tuˬ yaˇ-oˬ. A leh teˇ ceuˬ lehˬ, a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Leh htaꞈ laiˬ k'awˉ leh laiˬ k'awˉ leh yawˇ chehˇ ve liˇ ve liˇ te awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, mehˆ mawˇ lo yuˬ ve te ve, a ve laˬ maˇ ve tcuhˉ k'awꞈ ve ve, tcuhˉ ne yuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ paˇ. A ve oˇ ve naˉ tcuhˉ yehˬ ve maˇ a leh yehˬ oˇ yaˇ maˬ naˉ k'oˆ piˇ leh, a ve maˇ ve sodium maˇ ve ce laiˬ maˇ ve te leh, a leh oˇ yaˇ maˬ. Hk'e te ve, a leh teˇ ceuˬ lehˬ, a nyi ve co ha hpawˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve g'a leh tuˬ htaꞈ pa, nawˬ a leh ngaˬ liˇ a leh hpehꞈ yeˬ pa taw leh, shu ve co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve tuˬ nawˬ leh ngaˬ a leh te leh te tuˬ a Yeˍsuˆ Hkriꞈ a leh a tehˉ maˍ laˬ yaˇ mehˍ. Hk'e te a leh teˇ ceuˬ oˇ yeˬ, piˇ tuˬ leh luˬ tuˬ sheˍ tuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve tuˬ te te a shaw. Preserve leh preserve, preventing the decay. Nyi teˇ hpaˍ mehˍ, mvuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keˬ liˇ yehˇ g'a te leh, a htoꞈ te leh chi hk'e te le ve oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ ceuˬ tuˉ yehˬ maˇ cawˬ a nyi te leh, yehˇ chi hk'e te leh chaweh shiˍ maˇ cawˬ ce. Tuˉ yehˬ maˇ tcuhˉ ce hk'e te pa taw yehˇ preserve te tuˬ, a htoꞈ te le leh k'oˆ ve, yehˇ shaˍ mvuh maˇ caˇ g'a tuˬ teˇ hpaˍ kehˬ nehˬ dawˇ leh nuˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve, miˬ hkuˇ tuˉ leh, oˇ ve oˇ ve a leh ke leh shaˍ hk'aw g'awˇ hawˉ leh maˇ ve tuˬ hk'aw ke laˬ leh awˬ meh oˇ meh kehˬ leh te caˇ ve te oˇ ve, miˬ hk'aw liˇ shaˍ oˇ ve, miˬ hk'aw vaˬ cehˇ hkanˍ haw kehˬ leh a leh maˇ ke laˬ ce maˇ mvuh mvuh chehˇ maˇ g'a ce. Leh miˬ hk'aw tuˉ ke laˬ a yeˬ, a meh Laˇ huˍ teˇ hpaˍ liˇ teˇ pehˍ te pa, a lo te a lo shaˍ shaˍ k'awˇ g'a ve tuˉ ke laˬ leh a meh teˇ cawˬ nyi taˍ te caˇ pa leh, yehˇ leh a leh ke chehˇ g'a awˬ na tawˇ maˇ yeˬ. Hk'e te a leh oˇ yeˬ teˇ ceuˬ, piˇ ve chehˇ yeˬ, luˬ ve chehˇ yeˬ, sheˍ ve chehˇ yeˬ haꞈ, ponˬ ve g'a yeˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a yeˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ miˬ guiˬ ve a leh hpehꞈ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve, mvuhˇ naw oˉ k'oˍ te chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ leh maˇ lo luˬ ve chehˇ yeˬ, chi ve ve chehˇ yeˬ laiˉ pehˇ te chehˇ chaw teˇ hpaˍ ga viˇ tuˬ nawˬ leh ngaˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve leh, nawˬ a leh te chehˇ ve, oˇ hk'e te leh ca ga viˇ loˬ. Leh hk'e te ve a leh teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ kuiˬ cawˇ cawˇ yaˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ cawˇ yaˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo mehˬ cawˇ yaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a leh chi ve pehˉ ve awˬ bon cawˬ la ce, a leh pehˉ yoˬ ve maˇ k'aˇ cawˬ ngaˬ. Hk'e te a leh yuˬ yuˬ yaˇ leh a leh mehˬ naˍ maˇ mehˬ naˍ, nyiˇ ceuˬ cawˬ ce. Oˇ tcuh leh a leh maˇ ciˇ ngaw ce mehˍ ca piˇ ve. Htaiˇ geh, Laˇ geh k'oˆ tcuh ca piˇ leh ciˇ oˇ ve te leh te a leh te ciˇ ngaw mehˬ naˍ maˇ mehˬ ve te leh, awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ haw nawˬ a leh maˇ mehˬ yeˬ leh, chi ciˇ ngaw tuˬ maˇ lawˬ nawˬ hpu pehˍ pehˇ ciˇ ngaw heh leh, hkeh kuˉ yaw shuˍ, hkeh k'aoˉ teꞈ jiˇ leh kuiˬ caˇ caˇ jiˇ tuˬ a maˇ tuˬ, a nyi ve a, uˇ kehˉ te leh shuˍ piˇ ve tuˬ maˇ tuˬ tehꞈ aw leh, hkeh pa taw a leh oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yiˇ a yiˇ yaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh Hkriꞈ yaˇ leh leh paˍ leh hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ chi k'oˆ htaˇ, saˍ laˍ saˍ ma lo a te leh, director teˇ hpaˍ lo a te leh, deacon elder teˇ hpaˍ lo a te leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a leh cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ ve ve, mawˇ shaˍ yaw ce taˉ lawˬ, naˍ shaˍ yaw ce taˉ lawˬ, ha lehˬ yaw ce taˉ lawˬ, dawˇ shaˍ yaw ce taˉ lawˬ, leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ ce, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha pehˇ daꞈ yaw ce taˉ lawˬ, mvuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ mvuhˇ ve hk'aw lo lehˬ a leh mehˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Nawˬ htaꞈ lo g'a shiˍ le. Shu a nyi haꞈ leh ve ngawˬ bawˆ leh bawˆ jaˇ lawˬ leh dawˇ, chehˇ jaˇ lawˬ leh dawˇ, nyi ma maˇ daꞈ lawˬ leh dawˇ, oˇ hk'e te leh a nyi haꞈ kaoˇ dawˇ tuˬ sha leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nawˬ leh ngaˬ ve awˬ moˍ awˬ to awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˇ ve oˇ ve chaw teˇ moˍ a leh maˇ nyi sheˍ a leh, maˇ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ moˍ hpehꞈ yaw leh cawˬ ceh hpaˍ, cawˬ chaw maˇ teˇ g'aˇ chaw teˇ hpaˍ ha k'oˆ ceh hpehꞈ ceh yaw. Nawˬ leh ngaˬ leh a leh hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve, shu nawˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ leh, nawˬ kaˍ laˍ liꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ ha na gaˇ leh, nawˬ geh shiˍ g'uiˬ ca ngaˬ g'awˬ leh, nawˬ gu hkawˇ maˇ laˬ teˇ hpaˍ shu na gaˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo mehˬ sheˍ a leh teˇ diˬ hpehꞈ ceh yaw. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a leh teˇ diˬ hpehꞈ ceh yaw. A nyi kanˉ te yeˬ, a nyi te yeˬ kanˉ ha ngawˬ leh, a nyi kuˉ yeˬ kanˉ ha ngawˬ leh, a nyi caˇ yeˬ ngawˬ leh, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ yeˬ nawˬ a leh teˇ diˬ k'oˆ piˇ yaw mehˍ. Leh hk'e ve a nyi, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ piˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi teꞈ lo la leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ liˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a nyi geh lo tawˇ geh caˇ gaˇ hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi, ha oˇ hk'e te ka daˇ leh k'ai gaˇ chi chaw teˇ hpaˍ nawˬ ha awˬ chawˇ hk'e te k'awꞈ yaw chehˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo a leh teˇ diˬ k'oˆ tuˬ yaw, oˇ ve le a leh teˇ diˬ hpehꞈ yaw leh, chi pa taw a nyi leh leh hpaˍ dawˇ mawˬ cawˇ yeˬ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ yeˬ, kuˉ cawˇ yeˬ, te sheˍ leh g'uˇ sheˍ, caˇ sheˍ, dawˇ sheˍ, k'ai sheˍ, la sheˍ lo a teˇ ceuˬ le le te leh, shu ngawˬ leh teˇ nyi cawˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˇ tuˬ na ha te ve, g'uˇ hk'e te chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a leh k'oˆ sheˍ leh, maˇ ngeuˍ chaw teˇ hpaˍ a leh yaꞈ k'aw htaꞈ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve hk'aˬ htaˇ hpaˍ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve a leh hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Leh nawˬ hk'aw lo a leh chi ve hk'aˬ htaˇ liˇ mehˬ chehˇ tuˬ, maˍ pehˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi k'awꞈ te la sha te leh, shu a liˇ awˬ g'aˇ piˇ leh shu liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ shu a te, shu chaw teˇ hpaˍ piˇ ve yaˇ, yaˇ nyi a nyi ka leh oˇ hk'e te ve leh, bon lawˬ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hehˉ awˬ hk'aw lo cawˇ laˬ ve a leh lehˬ tehꞈ k'ai, biˇ sheˍ awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ hpehꞈ paˆ ve sheˍ yaˇ. Chi pa taw yaˇ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ teˇ g'aˇ le le ha nawˬ a leh hpehꞈ tcuh laˬ ve law. A leh ngaˬ hehˉ ve nawˬ pehˬ laˬ ve chi ve maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ, chaw g'a leh caˇ leh mehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, shu g'a leh kaˇ htaˇ na sha chehˇ hpehꞈ teˇ kanˉ te g'a tuˬ, teˇ ceuˬ le le iˍ la mvuh la sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ haꞈ k'oˆ caˇ leh te k'ai g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo a leh teˇ hpaˍ yeˇ uiˍ jaˇ jaˇ g'a shiˍ chehˇ hk'a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le liˇ a yeˇ uiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve tuˬ leh, te leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ shu caˇ mehˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ la leh iˍ la mvuh la hk'a htaˇ, ngaˬ hehˉ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ ngaˬ hehˉ teˇ heˍ kuˉ yeˬ ha pa taw leh shu liˇ nawˬ hk'aw lo iˍ la mvuh la leh, daꞈ jaˇ yaꞈ leh deˬ luˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ yaw mvuhˬ awˬ chawˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Leh yaˇ nyi bon lawˇ chehˇ ke maˇ k'oˆ, bon lawˇ kiˇ lo maˇ gaˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, na chehˇ yeˬ k'o chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ve yaˇ nyi ngaˬ hehˉ bon lawˇ sheˍ yaˇ peuˬ yaˇ leh kawˇ lawˬ paˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laˇ hk'aˬ chi vaˇ leh awˬ bon na ve yoˬ. Chehˇ sha miˬ sha tuˬ gaˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ k'ai yawˇ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ leh chehˇ sha yaˇ pa taw leh, yaˇ nyi bon yehˬ lo la maˇ gaˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ te sheˍ bon yehˬ lo la gaˇ tuˬ, nawˬ ve shehˍ hpehꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ hehˉ ha jaˇ yeˬ, co co teˇ chehˇ yeˬ la kaꞈ hk'aw lo hk'aˬ suh shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh tuˬ leh Awˬ pa Yeˍsuˆ meh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ.